Nekkni yal aseggas, depuis bien longtemps, nettarra tijmilin i les chanteurs et les artistes. Aseggas-a tewweḍ-d di tezrigt tis 5, ad nerr tajmilt i tgejda-agi, Xelwi Lwennas, Mhenni Ɛemrun akked Crif Ḥamani. Neḍmeɛ ad tɛeddi akken iwata. Nessaram ad d-iɛum lɣaci, am akken i ɣ-d-ǧǧan ayen yelhan, ad nemsefraq yid-sen s wayen yelhan. Mliḥ, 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 taderkunt imi ur zmireɣ ara. Ur s-zmireɣ ara, finalement, tusa-d am akken ẓẓayit nihni, ẓẓay lfen-nsen, ẓẓayet tejmilt-agi ad s-nerr. Meqqret tejmilt-agi. Meqqret, meqqret, meqqret. Isura akk leḥqen-d, i ixuṣṣen ur d-yusi ara Sliman Bubekar mi tusa-d l'actrice-ines. Ur d-yusi ara Urezqi Lbacir, yusa-d lfilm-ines, ma ulac les films merra, les acteurs akk llan, les réalisateurs llan. Mer yezmer ad yexdem yiwen akken yebɣa, walakin akken tt-iwɛa. Akfadou, on trouve 484 espèces et sous-espèces végétales, représentant 16,50% de la flore du nord de l'Algérie. C'est un patrimoine naturel. La forêt Akfadou offre une multitude de sites touristiques et historiques. De retour du lac Vert, la nature ne nous a pas privés. On trouve une maison forestière appelée Tarouzar. Quelque chose de vraiment magnifique. Mais c'est dommage, dans un état délabré. Azul fell-awen. Racid Xelwi, mmi-s n Lwennas Xelwi, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, ass-agi nusa-d ar tmeɣra, en même temps, xaṭer ad d-iniɣ d tameɣra, parce que Lwennas Xelwi, Mhenni Ɛemrun, Crif Ḥamani, ad ten-yerḥem Rebbi, mazal aɣ-d-ssemlalen, u aɣ-d-ssemlilen, xaṭer ǧǧan-aneɣ-d tayri. Alors ass-agi ad cekkreɣ mliḥ Yunes Budawed, imi d-immekta, xaṭer normalement akka i ilaq. Ila wa d-yettmektay wa, i wakken ad nkemmel kan akken i di tayri, les hommages-agi, en même temps, ncallah, ad nili dans le sens n la transmission. Ad cekkreɣ mliḥ l'association Baba Inuba. Yakk wikad i participan, wikad i d-déplaçan, wikad i ǧǧan ccɣel-nsen, wikad i d-ixedmen leqdic-agi, ixuṣ neɣ d ameqqran, neɣ d ameqqran, neɣ d amecṭuḥ. Je remercie tout le monde, axaṭer heureusement nemlal-d. Xaṭer s temlilit-agi i nezmer ad nemyeɛqal. Tanemmirt-ik. Azul fell-awen, aql-aɣ dagi di Bobigny. Usiɣ-d ar tfaska n usaru amaziɣ i d-isewjed gma-tneɣ Yunes Budawed, yakk d l'association-ines, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ar dagi. Rziɣ-d i wakken ad waliɣ les films yellan, u rziɣ-d daɣen i wakken ad encouragiɣ gma-tneɣ Yunes Budawed, ad d-nesmekti dakken d yiwen unaẓur iqeddcen acḥal iseggasen ayagi ɣef yidles-nneɣ, donc ilaq ad d-nas i wakken ad t-nɛiwen. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen anaẓur, i wakken ad t-nɛiwen, ad t-nɛiwen di lḥayat-ines, ad s-nexdem tajmilt mi yella d lḥi, tura axir, mačči alma d asmi ara iruḥ, xaṭer ad d-nini kan ayen yellan, mačči dagi akk ara neqqim, ad nruḥ akken ma nella. Donc anaẓur, ilaq ad s-nerr tajmilt imi yella d lḥi. Donc usiɣ-d nekkini ass-agi i wakken ad encouragiɣ gma-tneɣ Yunes Budawed iqeddcen ɣef yidles-nneɣ d acḥal n snin ayagi. Ass-agi ad ilin aṭas n les films, wa s-iniɣ aql-aɣ ar tama-k, ayen tuḥwaǧeḍ aql-aɣ dagi. Tanemmirt-nwen. Tafaska-agi nesnekr-itt-id, sluleɣ-tt-id, yettma d llufan. Urweɣ-t-id. Ma ɛawnen-t Imaziɣen, ad yimɣur, ad yelḥu, ad d-yeslal tifaskiwin nniḍen, ara iɛicen d tamaziɣt s-yes, ara iɛicen d isura n tmaziɣt, ara iɛicen d idles amaziɣ. Ma yella smuqlen ad rẓen tafaska, ad rẓen meḥsub le fondateur-ines, Ilaq ad ɛelmen belli d tafaska ara rẓen, axaṭer ass-a Yunes Budawed yella, tafaska tella. Azekka Yunes Budawed ad yemmet. I tfaska-nni ad tili neɣ ad temmet? Tagi ilaq i ma s-xemmen lɣaci.